Tuni tak Pathian in hun hoihtak mai a hon pia a, sun hunte, Mother's Day kam Dorcas Day zang khin in tuni tak bang chidam ludamna Pathian in a hon pia a, a mi siangthoute hiai zah tuni tak hun a i paikhawm theih ziakin, a masa in Dorka tengteng sik leh tang in itna chibai ka hon buk masa hi. I programte simkhiakna kon nei masa ding. Hun kemtu Nu Chingsuanniang kei ka hi a, patna thumna Nu Chingkhoman, phatkhawmna lapitute makaih in, thilpiak latna Upa Vungzamuan Varte, special number Miss Mamboi, thugenna Reverend B Chinkhen Gopau, kipahthugenna Nu Zoram Tonsing, tawpna leh deikhakna Upa D Thangchinmawi. Hiai teng ahi a, a masapen in hi i hun pantu di Nu Chingkhoman i sam ta hi. Nitak pha. Tuni'n hi hiai hun ka tan in hi kipahhuai leng ka sa, Laisiangthou mun tuamtuam ka en a, numei toh kisai deuh lam khawng ka et chiangin leh hiai Bible chang Bethel ah Pathian in Jakob a vualzawl kha, huai in ka lungsim a khoih a, hiai Bible chang kon sim di. Genesis bung 35, chang 1 akipan chang 4 tan. Genesis bung 35, chang 1 akipan chang 4 tan kon sim di. Huan, Pathian in Jakob kiangah, Thou inla, Bethel ah hoh tou in, huaiah teng in, na u Esau akipan na taimang lai a, na kianga kilak Pathian adingin huaiah maitam doh in, a chi hi. Jakob in a inkuanpihte leh a kianga om tengteng kiangah, Na lak ua om gamdang pathiante koih mang unla, kihihsiangthou unla, na puansilhte uh kheng un. I thou ding ua, Bethel ah i pai tou ding uh. Ka lungzin lai a hon dawng, ka paina a ka kianga om zel Pathian adingin maitam ka doh ding, a chi hi. Huchiin gamdang pathiante a khut ua om tengteng leh a bil ua bilbah a bah tengteng uh Jakob kiangah a pia uhi. Jakob in Sekhem kho kianga tosaw nuai ah a phum hi. Toupan a thu siangthou i sim i tan chiat uah vual hon zawlsak in, i omna mun akipan a i kisuan ngai hia chih mahni kithei chian thei dingin Pathian in i tan chiat uah vual hon zawlsak hen. Thumna kon nei di. Zangaihna dim, ka biak uh leh ka belh uh Pa Pathian hing leh siangthou Toupa, tuzan hun hoih hun manpha hon musak a, hiai banga Toupa Dorkate leh Mother's Day ni program ka bawlte uh, tu a tawpna hun tan a na hon pina thupi takte ziakin na min thupi ka phat a, na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, tuzan hun ka zatna ding uah, nang na Kha ompihna ka poimoh petmah ua, ka program bangkim uh a bul a kipat a laizang a a tawp tanpha nang hon makaih a, na Kha a hong pawl a, huchia ka thugentu ding uh na thutak siangthou ankuang hon luisaktu ding ka heutupa ngei uh leh na Kha a thuam a, amah thutak siangthou na piakte a hon genkhiakte kou a ngaikhete adinga Toupa, ka poimohna bang ua, koumau ading chiat a sang thei dingin nangman na Kha in hong ompih inla, hong makaih din na kiang ka hong thum ahi. Na min thupi pahtawina a la a nangmah min ka phatna dingte uah leh na Kha hon pawl a, ka hih ding bangkimte uh na pina khut hat a hong kikemsak in, ka Toupa Jesu min na kiang kong thum hi. Amen. Phatkhawmna chih ahi a, lapitute makaih in lapite hun i pia a, amau thilpiak latna toh hon zom ngal le uh chih i ngen ahi. Pathian ngaihla 43na. Aw phatun Pathian belamnou Calvary a si in, nang leh kei a hon tatna din a sisan hong luang khia. Aw phatun Pathian belamnou Calvary a si in, nang leh kei a hon tatna din a sisan hong luang khia. A hon tatna din a sisan hong luang khia. Sisan in, sisan in. Sisan in. Hon tan ta belamnou sisan in. Belamnou sisan in. Hon tan ta, hon tan ta. Hon tan ta. Belamnou, hallelujah, phat un. Hallelujah, phat un. Aw Toupa, hon itna thupi a hausak chil vual lou. Hon itna thupi a hausak chil vual lou. Sang tam kianga pe ta, kei zong vualzawlna hon pia hi. Pe ta, kei zong vualzawlna hon pia hi. Sisan in, sisan in, hon tan ta belamnou sisan in. Hon tan ta, hon tan ta. Hon tan ta. Belamnou, hallelujah, phat un. Hallelujah, phat un. Hallelujah, thupina teng a mantang tawntung hen. Hallelujah, thupina teng a mantang tawntung hen. Khovel khelhna leh kei Khrist sisan phan hon tan ta. Leh Khrist sisan phan hon tan ta. Sisan in, sisan in. Sisan in, hon tan ta belamnou sisan in. Hon tan ta, hon tan ta. Hon tan ta. Belamnou, hallelujah, phat un. Hallelujah, phat un. I thum di le. Itna, zangaihna dim ka biak uh Pa Pathian, hun haksa laka khosa, himahleh Toupa hun thoveng tuni'n a, Nute Ni chia min vuah a Toupa nangmah biakna program ka bawl uh, na hon musak a Toupa, zing kikhopnate zang zou in a, tuni tak kikhopna na hon pi tung a, Toupa, nangmah phatna nuam takte na hon zangsak a, Toupa na kianga kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, na hoihna nitengin a ka mu a, Toupa, khalam a vualzawlna thupi tak mai na hon piak Toupa, ka lungtang uh hawm a, Toupa, ka khau mau a om, nangman Toupa na hon hukdimsak a, tua kia leng hilou in Toupa leitung ka nuntak lai ua dinga poimoh Toupa, sum leh pai, puansilh nikte, nek leh takte na hon pe zel a, tuin a Toupa nangmah hon piaksate apanin a thilpiak tuamtuam tamlou ka hon tawikhawm ua Toupa, hiai na mai ah luikhiak in a om a, Toupa, hiai hi nangman na gam zatna dinga hon sansak a, a kemtu, a zangtute nangman kithuahpih dingin ka hon ngen a, huan a Toupa hiai sum hi manpha taka Toupa bit taka kep ahihna dingin na khut hat siangthou ka Toupa Jesu Khrist min ka hon lan ahi. Amen. Kipahhuai a, thilpiakte i lan khin ta a, tun special number Miss Mamboih hun i pia ahi. Tuni takin a, Nute Ni ahih toh kiton in, heutupa Stephen Mang in ana phuah Nu chih la kon sa ut a, hehpihtakin a, nu ana om tuni tak a kikhawm kha tengin hon na dingsak leu chin chi'n a kon ngen ut ahi. Thugenna, Reverend B. Chinkhen Gopau, Pathian vualzawlna toh a sik, a kisakkholh bangbang i hon puang khe dingin, hon gen khe dingin hun i pe ta ahi. Masa in a, saptuamte, Nute Ni a biakna hun zang dia hongpai saptuamte i Toupa Jesu Khrist minin a thakin itna chibai kon buk ahi. Zingkal lam toh teina i vang mahmah a, i tulai khovel hi, i hichi deuhdeuh dia bang a, i biakin ua let lam kilang chih di zaw diam a. Toupa'n a hiai zah paikhawm di lemsa, chih kei muhdan ahi zel mai a, huaiziakin a Toupa min i phat ahi. Pathian kianga panpihna thumna i nei di. Ka Pa vana om, tuni Nute Ni chia, mun tuamtuam a kizang, hiai Hiangtam Lamka leng Toupa, biakna hun manpha takin ka zang ua, zingsang hunte, hileh tuni tak hun bang zang sunzom thei dingin non pia, na kiang kipahthu kon gen uhi. Tuni'n a Toupa na sikha, na thutak kan kuang lui dingin a, hiai thugenna tang a ka ding ta, na kha hon luah a, ka muk a na thu hon koihsak a, nang deih bang thu na hon gensak dingin a, na khe bul ah kong kilan ahi. Hong paikhawm na saptuamte lungtang kong hon honsak inla, thu kigente Toupa khalam an, amau a dinga damna, hatna, kikhengna, khantouhna hi din Toupa nang hon zatsak dingin a zahngaihna kon ngen hi. Hun non piak leh koumau a thak a na khut ah kikemsak in, Hondampa Toupa Jesu Khrist minin kong thum hi. Amen. Tu zingkal in a, kipahna Jesu Khrist a om ahi chih thupi a nei in a, i kikum ua. Huai a, i gen tuh bangziak a numei, numei bangziak a Pathian in bawl chihte i gen a. Numei Pathian in a masa pasal bukimsaktu dia bawl ahi chia, a pang lakhia a chi zezen a, Laisiangthou in a a nak i chi diam a a pang. Huai apan a numei a bawl a chia. Huai a omlouhna teng sa in a hudim a chia. Numei in a pasal bukimsak ahi chia. Huaiziakin a numei kichi hi, purpose masa, primary purpose chihna i gen a, nu hihna toh kisai a leng, nu hihna hi perfect mother kichi pen, en huai etton di i nei kei a, nu masa pen leng, puk nung a nu hong hi pan ahihman in a. Huaiziakin a nu hihna hi hamsiatna om te i gen a. Hiaite tengteng a hamsiatna hi in a, thawmhauna, hawmna huai toh paikhawmte leh Jesu Khrist a bukimna kipahna om ahi chih hi, i gen nop pen ahi a tu zingkal in a. Nute, numei a tangpi in a itna tasam kisa. It a omlou bang a kingaihsun uh ahi. Huaiziakin a poimoh pen, Laisiangthou in a gen, itna, nu a di, numei a di in a itna hi, i chi a, a tom in a, sut lou, sut sau se lou in. Pathian in a huai mah numei a dia, itna hi, pasalte piak dia hon bawl ahi chihte i gen a. Himahleh, kipahna pen hi pasal a om kei a, tate a om kei a, Jesu Khrist a om ahi, chih hi, saulou a tu zing a i gen ahi a. Tuni taklam in a leng, itna pansan mah in a, chih in a kon gen ut a. Kipahna Jesu Khrist a om, chih zingsang a i thupi, tuni tak in a. Kipahna zonna, sappau in gen leh pursuit of happiness. Kipahna zonna i muhna di hi Khrist toh kizopna om ahi. Khrist toh kizopna om ahi chih tuni tak a saulou a gen sawm nawn ka hi. Mi bang i tam khollou chiang in a thugen thanophuai ka sa ken. Tawldam takin kon gen dia. Bangziak a hiai, tu zingkal apat hiai thu hon genpih itna toh kisai. Bangziak a tu zan a leh Jesu Khrist toh kizopna chih hon gen, hiai hi Pathian in hon veisak lou mahmah in chin. I gam a leng, ahihtak in a, thil dang teng sang in a, a kisam pen itna ahi. I gam in a taksap itna ahi ve. Thil dang hilou. Itna i taksap ziak a hichia ki om ahi. I lak a mi kua teng toh kikhawm, kikhawm teng chih ni, kikhawm teng bang a kihou lou bangzah om diam. Kizopna leite i hal tum tak ziak a kihou nawnlou bangzah om diam. Ahihkeileh hong kikhawm kikhawm lou toh, ei Hiangtam Lamka sungah i gamsiatna i chih sek. Tua a kia pen kimu nailou in chin, kikelel lel in chin, i tutna di, i tuk a, i deng khak chiang a, i siat dan kilang dia hi. Huai i kiat lellelna, i taksap bang ziak a mat di kineilou, grip omlou a, tal suksuk i hi a, itna i taksap ziak ahi. Huaiziakin a, Toupa'n vei dia hon piak leh hi'n ka thei mahleh, mi tampi lak a gen lehang a phatuam kei di chihna lam hilou in a. Tampi in a za in kikhek leh chih sang in a, Pathian neite mah hi a kikhawm teiteite, biakin kai teiteite, zui teiteite mah in huai itna hinpih lehang, mi muh di itna chi om leh huai apan a kikhekna om dia lamen ka hi ken. Mi muh theih di itna a chi, ei a lak khe thei dite lak bek a suak khe leh, a kikhawm thei chiang a, Pathian be khawm thei, committee a tel thei i chi diam a, makai hi thei ahihkeileh, Nilaini kikhopnate bek a tel theite lak na tawm a itna a omlouh chiang a chu, a neiloute lak a, Jesu neiloute lak a a om di gintak huai lou ahi. Huaiziakin a sanggamte, tuni taklam in a, nute ni ahih lailai in, kizopna a i buaina uh leh Jesu Khrist a hiai kizopna a dam theih di dan gen ut a, itna thu hon gen ka hi. Ahihleh kizopna leh itna koichi a kizom kha zenzen a. Tuma deuh in a, kal masa ahi diam, khuang gin leh sinzawl kikawmtuahna lei hong sia. A lei hi i va tot khak uleh ken khalui kha tawp in a ka va tawn a. A se dek mah hi, lampi kikekna hi a kingakna leh kip nawnlou himhim. Gari khat kan tot theih di dan hilou ahi a. Bangteng hileh a lei ana om in chin khuang gin leh sinzawl kikawm thei ahi. Huai kal lampi hi khuang gin sinzawl kichi a sau a sau, tai bei theih mahmah louh khat ahi a. Huai lei in a hiai khua gel kawm in chin ua sinzawl apan a Mizoram kilut thei. Ahihleh hong kisia, a kisiat leh hi, lei hoihlou pi hileh leh ana om ziak a kitawntawn thei hinapi, a kisiat a leh amau kal kizopna tan, kizom nawnlou suak uh. Lei dan tuna in a bawl ua, lampi bawlte'n a i chihna, lam suk lam tou in a, lui hu i chi diam a, kikawmtuahna dan khat hong om nawn a, kizopna a kitan pen bawl hoih nawn uh chih di hinteh. Huai lei pen in kha gam nih zom ahi. Relationship i chih hi kizopna, ei pau in a kizopna i chi mai dia a hoih zaw, thumal dang ka thei tuan kei a, kitanauna chi'n la gen kha chet lou. Hiai relationship kizopna kichi hi a omsaktu itna ahi. Itna a lei ahi a. Itna a omlouh chiang in a kizopna om theilou. A diak in a gingtute a dia relationship kizopna bawl lamtouhna hi itna. Itna omlouhna ah kizopna omlou ahi. Huaiziakin a, i thupi a bel kipahna zonna Khrist a kizopna ka chi a, ka gen nop pen bel itna ahi. Itna thu gen nuam i hi. Ahihleh huai din a, hichi'n a hon gen leng ka chi a. Ei lawi in a, a gen sia hiam a bang hilou in a, kei muhdan kon share nuam a. Hotdamna, Khrist Jesu a hotdamna i zon leh, i kizonsak dan leh, i ngah sawm dan a hi, i maihkhak uh om in chin. Huai i maihkhak pen uh hi, i hinkhua kilang ahi. Maih neih khak pen, gingtu dan a hinkhua i zat pen ah kilang. Maih i hi chih kilang ahi, tel khalou ahi. Khatveivei, vauna a hotdamna lampi kikawkmuh sawm. Lauhthawnna a hotdamna lampi kikawkmuh sawm. Ahihkeileh lawmman muhna hotdamna lampi kikawkmuh sawm. Punishment, reward, chih te ah maw. Na huchih kei uleh, na thuman kei uleh, Hondampa Jesu Khrist, Hondampa leh Kumpi a na san kei uleh, or else, na huchih kei uleh chihte hiam. Ahihkeileh, Jesu Khrist Hondampa na san kei uleh gawtmun lau a lauhuai than in a nek a mei a kuang den di. Ahihkeileh Jesu Khrist Hondampa na san uleh leitung a leh Toupa'n hon vualzawl di, na haksatnate uah hon panpih di, hon hausasak di, hon lohchingsak di, vangam hon tunpih di, vangam ah gentheih khitui luanna om nawnlou, kichi in chin. Laisiangthou in huai dan hon sinsak lou ahi. Laisiangthou in a huai dan hilou ahi, hotdamna hon sinsak. Gendan diklou chih hilou, a gendan a dik lailai a khatveivei a ngaikhiate'n a i ngaihkhiat chiang i san dan ahi, huai dan a kisang kha in chin. Huai a Pathian kichi pen hi thumangloute gawtpa leh thumangte vualzawlpa dan a kimu kha hi. Huai a i maihkhak uh bang a i chih leh itna kimaihkha hi, itna tel khalou. Itna tel lou in chin, itna a tel louh chiang a, itna tel lou a hotdamna sangte'n hi itna hinpih lou hi. Itna i hinpih louh chiang a, midangte'n a ei Pathian thu awi a muh chiang ua, Pathian thu awi utlou hi ve. Huaiziakin a tuni'n a saulou chikin en thak leng ka ut a. Zingkal in a nute a lam i focus deuh a, tuni takin bel nute kia hi tuanlou in a pumpi in a en zaw leh uthuai ka sa a, huai dan a hong kisa ka hi a. Maihkhak i nei chih, mohsakna kampau hiam ahihkeileh diksaklouhna lam hilou in, ngaikhetu dinmun ah leng, gentu dinmun ah leng khatveivei deihsiat luatna lam a itna maihkha i hihkhak di lauhuai. Hichi'n a ka hon gen dia. Charles Spurgeon in a a gen sek a, a pianthakna thu a genna, Pathian thangpaihna leh gawtna lau a ka hinkhua ka bawl sawm chiangin a, bangtan hiam kalsuan zou leng leh kui tung lou. Kon paraphrase ei pau a. Bangtan hiam kalsuan zou leng leh kui tung lou sek ahi, zou lou. Gawtna lauhna ah lawmman lunggulhna hi kikheng zou lou ka hi chi ve. Himahleh Pathian itna ka hon theih chet in a, Pathian in hon it dan ka theih chet a, ken amah ka it in a, ka hinkhua kikhek ka hi chi. I gen nop mihing maw, lauhna in khek lou ahi. Lawmman lunggulhna, kipahman vualzawlna lunggulhna in khek lou ahi. Bangin khek ahia chih leh itna in khek hi ve. Itna in hon khek ahi. Hiai khek zou lou i chih pen, khamtheih ngawl zou lou, zu ngawl zou lou, sum mahmah deih tuntun, minthanna, thuneihna mahmah deih tuntun. Huaite hi lauhna hiam, gawtna hiam in kheng lou in chin, itna in kheng ahi sanggam. Huai mah ahi Laisiangthou in hon sinsak. Laisiangthou in huai ve hon sinsak. Tuni i lungsim ah thaksak, hiai thu thaksak lehang chia, Toupa min a kingen i hi. Laisiangthou pansan di, mun tamlou i sim dia, a masa in a, Johan laikhak khatna i phen zual dia, Johan laikhak khatna bung 4, tang 12. Johan laikhak khatna bung 4 tang 12 kan sim di. Kuaman chiklai mahin Pathian a mu ngei kei. Ahihhangin eite i ki-it tuah tek chiangin eite sunga Pathian om ahi a, eite sunga itna kimsak ahi. Aman a kha pansan a tan hon got manin eite Pathian ah i om gige a, Pathian eite sunga a om gige chih i thei hi. Leitung khua van nuai hondampa hi dingin Pathian in a tapa hon sawl chih i mu ta a, i theihpih ta hi. Jesu Pathian tapa hi chih gum mi peuhmah sungah Pathian a om gige a, amah zong Pathian ah a om gige hi. Tua bangin Pathian in eite hon itna i mu ta a, i um ta hi. Pathian zaw itna ahi. Itna a om gige mi Pathian a om gige ahi a, Pathian zong ama sunga om gige ahi. Ama hihna bangbang leitunga eite hihna hita ahihmanin, hibangin Pathian in eite laka a itna a kimsak ta. Tua bel Pathian thukhen ni a dinga kimuanna i neih theihna ding ahi. Ka deihna, hiai 18 ah, itna ah launa a om kei, itna kimin launa a hawlmang zaw hi. Ahang bel launa kichi gawtna launa ahi. A lau mi pen itna a kim nai kei hi. Aman eite hon it masak manin eite'n amah i it hi. Mi kuapeuh in Pathian ka it chi napi a, a sanggam a muhdah leh amah mi zuau thei ahi. A muh gegu a sanggam it lou mi in, a muh louh Pathian bangchi it theih mawk ding ahia? Aman lah hiai thupiak eite hon pia a, Pathian it mi in a sanggam zong a it ding ahi, chi in. It Johan in hi, hiai thu, itna thu gengen mai. Ahi a tanchin hoih dangte sim in a, laikhak dangte thukhun thak himhim a sim lehang, Laisiangthou in a gen nop pen kha itna ahi, Pathian in a gawtna hilou, vangam hi masa lou, gingloute gawtna di hilou, gingtute vualzawlna di hilou in chin, kizopna, itna tungtawn a kizopna hi Laisiangthou in a gen. Ka lawmpa na, hichi'n a hon gen khatvei camp ka neihna uah hichi'n hon gen a. Dik ka sa mahmah. Dik ka sa, ka gen kik, mun khenkhat a ka gen kik zel a. Rom bung 7na hi Paul in a dan pansan a, hotdamna thu a theihsiamna ding un a kitenna, nupa kal kitenna etsakna in hon zang a. Ka lawmpa'n hichi'n a huai itna theihsiamna ding in a kitenna hon zang a. Ken leng zi ka nei a, tamtak pasalte'n leng zi i nei a. Ka zi hi it mahmah ka nei ahi, it. Hiai cha en ing a, hiai ka it, hiai ka deih chia ka nei. Huai ka neih in ahi, ka it ziak in a, it ziak a kiteng ka hi ua. Leh ka kitenna uh hi dan nuai a kiteng ka hi ua. Pastor in a hon gawm in chin, sih matan, bang a sihna lou in a khen kei hen, Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen, chih khong. Haksatna, damlouhna, bangbang chia kigen in chin, huai teng ah leng, ka neih ka lam toh, chia kha. Dan khauh tak kigen khia hi. Tuni tan a leh huai dan nuai a kei leng om ka hi. Huchi mah bangin nupa tengteng. Himahleh ka zi ka it ziak a huai dan pen kha kia dia om ze bei ve. Lau lou ka hi. Ka zi it ing a dan pen kha kia dia a natna leng om lou. Dan pen va palsat khak di lauhna leng om lou. Lauhthawngna om lou. Dan nuai a om, himahleh lau lou. Bang ziak, ka it, ka kitenpih ziak in a. I theisiam ding a ka lamen a. Toupa Pathian toh leng i kizopna kha itna ziak ahih ngai ahi. Huai sa lou a kizopna nei dan a om mi tampi om ahi. Huaite in a, gen sau, hih kha ka leh Pathian in ngaidam hen la. Huchibang a Pathian itna tel lou a Pathian toh kizopna neite'n a i gam susia ve. Pathian neiloute hilou. Pathian nei dan a kilang a itna neiloute. Huaite hi gam susia. Unaute, tuni'n a ei koi mun a i ding a. Itna dia hi Pathian toh kizopna. Itna Pathian toh i kizop leh dan lauhna om lou ahi. Dan tuh maw, takhial tia di ve. Hiai a, it Johan in a gen tuh, itna ah launa a om kei. Itna ah launa om kei a, itna bukim in a launa a hawlmang. Launa zaw, gawtna lauhna hi. Dan palsat a, huaiziak a gawtna hong tung pen, huai lauhna hi, launa kichi. Itna bukim in a launa hawlmang, himahleh lauhna a omna itna a bukim kei chi ahi. Tuni'n a eite i chihna kian leh uthuai ka sa. Gingtu Christian, vangam kai di i chi hiam a, full communicant i chi hiam. Gen dan i nei a. Himahleh itna na bukim uh hia? Itna i bukim hia? Huai khamuanna i nei hia Pathian toh i kizopna chih vel thak leh chia Toupa min a hon chial ka hi. Khatna huai i lungsim ah koih leh uthuai ka sa a. A nihna ka gen nop tuh Pathian. Pathian lam Dena kizopna toh kisai ka genna Pathian pansan in a en leh uthuai ka sa. Kizopna kichi hi Pathian in hon pat ahi. Pathian in a mihing kichi hi amah batpihna bawl a, kizopna a neihpih dia a bawl ahi. Amah batpih i chih chiangin hiai sapum ahi kei a, hiai sapum tuh Pathian bang hilou in chin. Pathian bang kha a bawl pen, leitung a kha temple dia hon bawlsak ahi, temple ahi hiai. Biakna vanzat dia Toupan hon piak hi ve. Pathian bang hilou. Pathian i batna pen hi i kha ahi. Huai Toupan hon bawlna a tup chu pa leh mihing kizom di, relationship nei di chih ahi. Thil dangte a nei a, vansawltakte a nei a, thilsiam tuamtuam om a, Laisiangthou in a gen louh leng om kha inte thei khang, van a thilte mihing in kituat banlou ahi, i khuak in banlou. Himahleh huaite hi amah batpih a bawl chih om kei a, mihing keimah batpih in a chi sese a, amah batpih in a bawl a, kizopna a neihpih a, nitak ni nem chiangin a kithuahpih zel a, amah toh kithuah dia bawl. It ahi, relationship nei uh ahi. Himahleh huai kizopna pen Adam in a thuman louh ziakin a hong sutan a. A tan in a mihingte lam a kikhek bang ahia chih leh mihingte'n kha i hih lam kiphawk nawnlou in a. Hiai temple pen hi mihing bang a ngaihtuah in, sa utna, Setan pukna, hiai puk. Huai hiai Setan pukna puk khin pen maw, Pathian batna a neng kilang ahi. A image nawnlou, remnant om ahi. Huai chu compassion i chih khong, hehpih theihna khong, ngaihsut theihna khong, gamsate tunga i hihna a kilang om lai ahi. Ahi a huai a itna hehpih theihna mihing in a neih lel takte, etsakna dingin a, ei Christian i kichi a, huai a vaigam a va lut lehang, Sikh te a om ua, Punjabi i chihte, huaite hi Christian hilou ahi. Himahleh, itna leh hehpihna nasep a, ei hiai a te'n huai Punjabi te kipha dek lou ahi. A Gurudwara ua, tuni tan a leng meh huan maimai hilou, en leng lim i sak di khop meh huan uh ve. Huai kha genthei tak a te kiang a hawm gige uh ahi. Voluntary. Hehpihna mihing a a om om in chin hilele huai kha a kisia, Toupa'n a deih hilou ahi. A deih nawnlou thil. Pathian in kizoppih taksa nawnlou a, Eden huan apan a a hawlpawt mihing kihi in chin. Huai a hawlpawt pen in a, ama om itna, hehpihna, ngaihsut theihna, panpih theihna a neih pen hi Pathian lungkim dia kigingta kha nak hi ve. I man diam a ka gen nop dan. Puk nung a dinmun i neih pen a, puk nung a i dinmun pen a hi Pathian lungkim dia kigingta kha nak ahi. Puk nung a i dinmun a Pathian lungkim lou ahi. Etsakna kon pe nuam a, Jesu Khrist kampau a. Matthai bung 5-na hi Toupa'n a thil lamdangpi radical mahmah a gen a. Tulai a te tuni tan a i sermon ngam taktak lou thu. Hun khat lai in a na vengte uh it unla, na melmate uh hua un a chi a, ken zaw. Na melmate uh it unla, nou hon sawite thumsak un. Nou hon itte kia na it ua, nou hon chibai bukte kia chibai na buk uleh, gingloute toh bang a na chituam na uh? Amau leng, amau itte a it ua, amau chibai bukte a chibai buk ve uai. Huaiziakin na Pa uh van a om a hoih bukim bangin nou leng hoih bukim un, chi ahi Jesu Khrist in a. Mihingte'n a itna na neih lel tak uh ken deih khop lou ka hi. Kizopna, kei toh kizopna lamkikna dia tak lou ahi. Huai a nasep hoih na hihte uh lungkim lou ka hi. Mika leh gelh di, Hosea leh gelh di. Siampute kilatnate, kithoihnate, Toupa'n deih lou ahi. Hiai a, Pathian in kizopna dia a bawl pen tel lou a, nasep pen a hoih om in chin mihing mitmuh a. Kon gen di aw, chiang takin a. Thil hoihlou, pathian dang nei, zu leh sa khamtheih khong a kibual, ahihkeileh sum leh pai a diklou tata gamtang a om a, huchi kawm a nasep hoih thil dang a i sep chiang a Toupa lungkim dia gintakna kinei ahi, a bikin a ei veng a huai hat ahi. Ut a leh zu dawn khamtheih di, nungak tangval lai cha tawm di lele hiai ah, sum leh pai ah, sep hun a kou hiai ka hih thei uh chia, tuanvaina hiam. Ahihkeileh nasep silbawlte i sep leh, makaite leh kipak ta khai maithei. Toupa huan lungkim lou hi. Toupan deih khop lou ahi huai. Gingloute leh huai hih thei voi. Gingloute leh sakhau sawk a, ei sawk sang a tamzaw pe khe thei ahi. Nute vai ahihleh, a bang khat dan hilou in a, antang pham lem, sagih vei pham lehang lem aw. Hiai Jesu om kei leh phatuam lou vei thil pham. Huai ahi ka gen nop. Gingloute leh huai itna nei uh voi, huai hehpihna, a suak khe thei, mihingpihte itna nei uh. Himahleh Pathian huai a lungkim lou ahi. A deih lou a, Eden apan a a sawlkhiat khite ve huai. Huai itna pansan a en kah lei i lam tou sawm leh Toupan kilou tel ahi, Babel leh a sunga om tengteng toh a khensia, a mite kituak nawnlou mawngmawng dia khenna chi voi. Ei lam apan a suak Toupan deih lou ahi. A om, a tom a gen in a maw, mihing in a thil hoih hih theihna i neih pen Pathian lungkim. A hih theih khamkham lungkim cha, lungkim lou ahi Pathian. Toupa, Toupa hon chi tengteng vantung kumpi gam a lut kei ding, ka Pa van a om deihlam hih mite kia lut ding. A uang pen a gen. Hun tawm ni chiang in a mi hong pai ua, Toupa, Toupa, na min in dawite ka hawlkhia ua, thute ka gen ua, mite pianthakna di khong ka bawl ve ua in chi ua, ken huai chiang in a ka hon thei ngei kei, migiloute paikhia un, kah leh hagawina mun a pai un, ka chi di chi ahi. Huaite kia chihna hilou in chin, Pathian thu gen a vak in a, Jesu Khrist min in mi hihdam in a, dawite hawlkhe lele, hiai kizopna, Pathian toh kizopna di pen a neih kei ua, kumpi Jesu kumpi a neih tuan kei uleh, Toupa toh kizopna neilou. Hiai lam apan a huai lam kizopna bawl theilou. Van apan a hong kumsuk Jesu Khrist a kizopna i neih ngai ahi. Huai tel lou a hi theilou ahi sanggam. Huaiziakin a tuzan in a i kivel thak dia en khatveivei. Laisiangthou leh sim khollou, a thu kigente leh ngaihsun khollou in a, i zakte khong tomkhawm a, mihing in a ei hoihna pen pansan a, Pathian lungkimsak thei di dan a ngaihsunna om a, khatveivei bang leh huchia va hih cheuh thei di, hiai lam a leh sawk cheuh thei di, hiai lam a leh diklou tak a hih thei di, hiai lam a leh kigolh cheuh mi non thei khol kei leleng. Huchi teng a leng hiai Toupan chu, amah thu, hotdamna lam a chu chiang ka hi, Jesu kei a dia hong si, hong thou nawn chih gingta ka hi chi. Huchia van gam kai a Pathian vualzawlna leh Pathian maipha mu dia kigintakna om kha. Huchi omlou ahi sanggam, Laisiangthou koi mun mah omlou. A ziak chu Pathian in a maw, Pathian in a Laisiangthou a gelhna san, Tapa Jesu Khrist a hon sawlna san hi, mi hoihlou, mi khialte van gam a lut theihna uh lampi ka bawlsak ding a, mi hoihlou, mi khialte leitung a haksa sa mahmah leu leng, amau a zoulou Tapa Jesu Khrist tungtawn ka va zou dia, a gingtate van gam a lut theihna di uh lampi ka bawlsak di, chih mai hilou ahi. Huai hilou ahi Laisiangthou. Laisiangthou in a chih chu maw, Pathian in Laisiangthou hon piakna, Jesu hon piakna. Aw, a puk gawp a thilhih uh ka kihlua, ka deih mahmah kei mihingte. Himahleh ka itna bei theilou. It teitei. Bangchitukin khial leu leh ka itna bei theilou, it teitei. Huaiziakin amau leng hong it kik ut uleh ken ka itna ka va suah khe dia, ka Tapa Jesu Khrist in ka va hel thak di chi. Itna, helkikna, kizopna kitan pen bawlkikna ahi. Huaiziak a Pathian in a Tapa hon sawl hi itna ziak. Pathian in hon it mahmah Tapa tang neihsun hon pia, itna. Itna ziak a Tapa hon sawl a, bang din a, a tate'n amah a it kik theihna un. A dang hilou. It kik theihna in. Hiai a a si kha pen a hin kik a, Pathian a kipahna a muh kik theihna in. Pathian toh kizoplouhna tuh sihna ahi. Huaiziakin a hong hing kik a, kei toh kizop kik ua itna, kei hon it kik theihna un. Ka Toupa'n a Tapa hon sawl ahi. Huaiziakin a dang bangmah a lamen kei a, ei apan hon lamen maw, itna, ei ve, itna. Genesis apan Kilakna tan huai ahi. Itna. Huaiziakin unaute tuni'n a kivel thak le chia Toupa min a hon chial ka hi. Den chiangin a laktouhna ni thupi hong tung taktak leh maw, ei veng bang kikhawm thei lai di i tam luat khak di lauhuai ve. Tua a mangte zaw gawtmun a pai hi un teh, chi di khop a bang i tam khak di lauhuai ahi. En, vangam kaina di leh vualzawlna muhna dia Pathian nei kitam lua. Toupa kon it voi, kon it voi, Toupa kon it a na chih danin ka hinkhua ka khek di chih kitawm lua hi. Hinkhua la khek lou, zite la it lou, pasalte la zah lou. Insunga Jesu mel kidawk lou. Huchipi a Pathian nei dan a om sawm teitei chih kitam lua hi. Gen khial dia kigingta lou ka hi. Pathian kha it ut ei ve. It, ei leh it ut thang a maw, i Pathian leh it ut ahi. Kei toh kizom ni chi ei ve. Etsakna, tangvalte'n bang ngaihzawng i neih dek ahihkeileh, papite'n leh zi i neih dek chia kha, i it chia, i chian chiang a, palai kisawl in chin ka tapa un a na tanu a deih a, a damsung a koppih ding a deih a chia, palai kisawl ei. Pathian in a tapa Jesu hon sawl ei ve. Segawp, hoihlou, zatna ngom nawnlou, Pathian adia bangmah behlap theih kineilou leh leh hon it ahi. Hiai itna kan a thupi omlou chih in kon gen sau dia. Na thilhih uh, Pathian itna dausak thei di, thilhih khelh thei nei. Pathian itna dausak thei di khop thilhih khelh theih neilou i hi. Rom bung 5 tawpna lam en lehang maw. Khelhna a let semsem leh hehpihna a lian semsem chi. Kua tualthat i om hia? Angkawm i om hia? Zawlgai, sawnkha, guta. Ei chu maw ki et chiang a hiai pa huchi, hiai nu huchi chia kithei i hi. Pathian itna dausak thei di khop khelhna na hih thei omlou. Tua leh hon it, tua leh. Huai khelhna tengteng toh leh a tapa hon sawl. Hon it teitei. Leh aman hon lamet chu maw. Ka tapa Jesu Khrist gingta leu chin vangam kai di, Pathian ta hi mai, na khelhna uh sawp siang chih tan kia kingaihsun kha. Tapa Jesu Khrist bangziak a gingta, Pathian itna, i sanna gingta hi. Huai Pathian itna sangte'n i piak kik di chu maw itna ei ve. Toupa'n huai ei apan lamen ahi. Deuteronomy bung 6 ah, a bul apan a Pathian in Israelte kiang a a sinsak hiai thu. Dan a piak leng hiai ziak. Lampi a totsak teng leh hiai ziak. Huai chu bang, kei hon it le uh a chihna ve. Tou, ngai un, Israel aw. Toupa na Pathian uh khat ahi. Toupa na Pathian uh na lungtang tengteng un, na lungsim tengteng un, na hatna tengteng un na it ding uh ahi. Hiai thu, nou na chiamteh di ua, na tusawn, na khangsawn ua, na gen di ua, na kihilh sawn di uh. Na pai chiang un, na lup chiang un, na tut chiang un a, na gen di uh. Na kongbiang a na gelh di ua, na khut a na gak di ua, na tal a na khim di uh, chi ahi. Israel namtel, Pathian in a it namte kiang a Pathian in a lunggulh chu amau leng amah it uh henla, a itna uh a khut nasep ua kimu henla, a maisua ua kilang henla, mi a innsung a lut chiang un a Pathian itna mi'n mu le uh chih lunggulh uh ahi. Pathian in huai ve thupiak. Tuni a eite kiang a leh Jesu Khrist tungtawn a a hon thupiak huai ahi. Jesu Khrist gingtate i hih leh Jesu Khrist chu Pathian itna a rose pak ahi. Hon it ka hi chih Pathian in hon latsakna hi. A itna tawpkhawk chu cross a vuak tang a singlamteh cross i chih a hong kikhaina hi. Huchi khop a hon it pan a eite lam a hon ngiat chu maw, tapa na gintak uleh na hinkhua ua huai itna a kilahkhiat di chi ve. Ahi takin maw, huai itna theichiante hinkhua kikhek teitei ahi sanggam. Kikhek teitei. A kikhek kei leh, kikhemkhem kei ni. Nang leh nang kikhemkhem hi kha di ni ve. Kou ken gingta nai ngai lele. Khosak dan ahihkeileh, ka pasal ahihkeileh, ka tate. Pathian in a tapa hon piak dia suanlam zong di leh Jesu hong pai lou dia hi. Itna suanlam omlou eive. Chiamnuih la bang sim etsakna kon gen dia. Mi i it taktak leh maw, amau a dia hihlah kinei lou ahi. Kal kisuan teitei ve. Tuailaite kiang khong a gen chiang in a hichin ka gen a. I nungak ngaih leh itte'n hi pasal lugiau nalh ka sa e bangchi kha leh kha. Kin na kin a sammetpa kiang a ka lu met giau, va kimet giau ahi. A taktak eive. Tangval laite'n leh i tawn kha dia. Mi i it mahmah khat in ken zaw pasal puannak a eng silhte nalh sa ka hi, a eng rong mahmah nalh ka sa chih leh puannak eng rong ei vei zon di. I it ziak a. Huchi mah bang a maw, Khrist Jesu a Pathian itna muchiante'n hinkhua kikhek lou chih om theilou. Itna a chetna maw, kikhekna om, lauhna omlou. Ka Pathian in zu dawn phal lou maw. Ka hondampa in ka pasal zu ngol vei kham theih hi hilele, ka pasal zahtak di chi maw aw. Pasal zahtak huai ziak a zahtak hilou hi. Laisiangthou Pathian in hon sawl ziak a zahtak hi. Zite a it huai ziak a it hilou hi. Laisiangthou in a gen ahih ziak a it hi. Huai hon it, i it pa pen in a chih ahih ziak a ahih nuam kisai ve. Hiai lam a i piakkhiat pen a lungkim nailou in chin. Huai a pa lungkimna dia hiai hinkhua kizang ahi. Huai bang a kitranslate ahi itna pen. Tuni'n a huai bang itna i nei uh hia chih kidong thak le chia Toupa min a hon chial ka hi. Tukum i thupi uh pansan in a, a zohna ka bawl nuam a. I thupi uh hi, a thupi mahmah ka chih. A gen nop practical Christian living a poimoh dan. Jakob a sung pumpi gingtu hinkhua zat di dan ahi a. Controversial hun khat lai a ana buaipih mahmah uh bangziak. Nasep thilhih tellou ginna tuh a si ahi chi ahi a, Jakob in a. Khenkhat in hiai pen a let chiang un a, hotdamna dia nasep thilhih ngai ahi chi'n a let ua. Huai dan Jakob in a gen zenzen kei a, Jakob in a gen chu huai tua kon gen mah, itna thei chiante'n hinkhua khek teitei uh chi. Nang ka piangthak na chih leh, na pianthakna hon lak di le, kon en di. Jakob gen dan maw. Ken ka pianthakna, ka hinkhua hon lak di ka hi chi ve Jakob in. Ginna ka nei na chih leh na ginna hon lak ve. Ken ka ginna nasep thilhih a hon lak di ka hi. Huaiziakin a unaute, itna, Pathian toh itna, i kizopna hi tuni'n en thak le uthuai sa ka hi. Pathian hi khatveivei bang a washing machine dan a kinei kha, i khelh luat chiang a kituklutna. Pathian hi khatveivei bang a, hiai manager dan a kinei kha, i poimoh om chiang a va ngetna. Pathian huai dia eite lak a hong kipia hilou ahi. Pathian it ut ahi, relationship kizopna nei di, niteng a kizom di, kithuah di. Unaute kon, i maw, tu leitung i dam lai a, huai kizopna pen i lunggulh kei a, nopisak kei leh vangam nuamsa lou di hi. Vangam maw, tangtawn tangtawn a Pathian toh kithuah di ve. Ning kitel huai di dan Pathian it lou te a dia chu. Maw, minute 1, nute bang a diak a, na huat simte uh toh, minute 1 om le hi theilou pi, maw. Hi thei mahmah lou i ve. Pathian it lou pi a, hotdamna tangbang kisa. Pathian it lou pi a, a vualzawlna deihte i khak a kivel thak ni. A sunga in it ahi, huai pen a suak khe kei ahi maw. Ka bung 4-na, Jakob bung 4-na a gen hi. I thupi hi Pathian nai un hileh aman hon naih ding a chi a. Ama a gente hi na lak ua buaina omte hi a dang ziak hilou in chin nou leh nou kal ziak ahi. Pathian toh na kizopna uh leh a dik theihlouh ziak kha nou Pathian lunggulh neilou. Pathian lunggulh pe lou chi'n a ang masial taka Pathian kiang a ngen. A ban ah ang kawm hat te aw chi lai. Ken hon ngai ing a, hon it ing a. Ka tapa Jesu Khrist a hon zong khe teitei ing a. Nou Pathian dang, it zawk dang nei nak. Ei gel ki-it tuah di chi kei voi chi ve Pathian in. Ei gel kizom di. Kei toh nang. Nou sum leh pai khong, inn leh lou khong, thuneihna khong, gam leh leitang khong, hiaite khong kei sang a it zaw. Khovel toh kilawmtakna Pathian toh melmakna hi chih na thei kei ua hia chi hial ahi a. Na sung ua kha om pen thikthu sia hi chih theilou maw? Kua teng a ngaihzawng nei kha ngeilou omlou di. Ngaihzawng i neih khak leh maw, i ngaih deuhdeuh leh thikthu se deuhdeuh maw le. Nang kua huai na houpih? Kichi pah gapgap mai ve maw pasal bang le. Na houpih nawn le aw. Tuni taklam hong hoh lou di. Thikthu sia hi. Pathian le huchi ve. Relationship. En a, Pathian kha hiai a relationship tampi neih laka khat, vangam kaina di leh, vualzawlna muhna di leh, ei ut dandan a, ei hinkhua zat pen a ngaihdamna tanna dia kinei. Ei lunglut zawk chu hiai lam ah om ei ve. Huchite kha Pathian melma na hi uh chi ahi. Kei hon it na hi zenzen kei uh, ka melma na hi uh chi. Nute, banghiam ka gen dan a, a sukkhak om leh a hilou lam in a ngaihsak kei unla kon dong mawk dia. Pasal khat in a zi nih leh thum hon kop leh i ut diam? Laisiangthou in a phal lou ahi. I ut diam? Mi zi thum leh li neihna laka ei khat va hih i ut tei diam? Pathian leh huai ut lou hi ve. Amah toh kizop dia hi a ut masak. Huai kizopna a dik leh i hinkhua kilang ahi. Huai kha dena ka hon sim maw. A zoh hiai a gen kizopna relationship Pathian in chu a hih di zou. Hon hel khin ahi Jesu Khrist ah. Kei non it uleh, these are my terms of endearment. Ken kon itna thu hiai bang ahi. Ken hon it khin a tawp khawk a. Kei non it uleh hichi'n, chi ahi. Huaiziak a Khrist Jesu a kizopna kha maw, Pathian toh kizopna, kitenna, thil dang teng sanga kizopna poimoh zaw. Huai bang kizopna tuni'n i nei hia? Jesu Khrist toh i kizopna huai bang hia chih a thakin kidong thak leh uthuai ka sa hi. I ka tawpna taktak ding a, bangziak a hiai hon gen ka hia? Ka hon genna san hiai ahi. I laka Christianity ging, zanin Missionary Day zang ua, sawt mahmah ta kum 112 maw? Kum 112 bang ching hita. A khan di bang a khang hileh, min i gam a et a, i veng sung a et a kha min lamdang a sak di ahi. Bang a, i khantouhna maw, i lampi hoihte a maw, ahihkeileh i inn leh lou hoihte a maw, hilou. Itna, veng leh pam i ki-itna, Khrist a unaute i ki-itna leh i kikankuahna min lamdang a sak di uh ahi gingloute'n. Kua Pathian ka it chia, it zuan in a gen. Pathian ka it chia a sanggampa it lou tuh mi zuau ahi, zuau gen ahi. Muh theih Khrist a unaupa it lou in bangchi'n muh theih lou Pathian a it thei dia? Tua ka hon gente ei a i kiat kikna dia i sanggamte i it hia? Huai tan hou lua, melmate i it hia? Melma a chih chiang nang tunga khialte, nang siatna di bawlte, nang hon sawite it in i thumsak hia? Gingtu hinkhua huai, huai lou in i khovel khek lou dia hi, huai bang itna lou in. Leitung in a neih tan lel kom hehpihna leh itna Toupa'n deih lou. Leitung in a deih zoh lou melmate it theihna, hon sawite thumsak theihna, huai itna ei a suak khia, a suak khia kei leh unau i kisak thak ngai ahi. Huai banah ei a, hiai tan ki Christian kichi leleng, a hunbi, a hunbi i chih hiam ah, lampi kong hong kihon chiang a, Pathian sang a it zawk kinei kha pahpah hi. Unaute, Pathian maw, tu hun pen hi a hon hel hun hi ve. Hehpihna, itna a hon hel hun in chin, a thangpaihna tua kilang lou hi. Ginglou leh, thumanglou leh angkawm hatte a di sawina Toupan gel khin ahi. Himahleh tua hong tung lou di nai a. En hi thil khat i hih pen Pathian in hon gawt louh ziak a, Pathian in leh hon lungkimpih, Pathian in leh hon theisiam dan a kingaihtuah kha hilou. Toupa deihlouh dan hi a maw, Pathian in hon gawt hia, hon gawt kei hia chih lou a, nang lungtang hon vut di ve, na na sak di ve. I it pen natsak leh lungkimlouhna hi a na sa lou chu Pathian na it kei chihna hi. Nang khitui ahi luang masa di khelhna. Huai kivel leh uthuai sa kei. Khovel khelhna toh Pathian neihkhawm theilou. Tuni'n a huai bang kivel thakna hun zang thak di Toupa min a kichial hi. Bukim lou tak a i gen theih sunte Toupa'n i tan chiat a vual hon zawlsak lei chi thumna kon nei di. Toupa, gen ut, kam a pawt ut tampi om mahleh Pa aw, na khe bul a kon lat bangin a, a pawt khe thei sunte thau hon nilhsak inla, gah suang din hon vualzawlsak din a zahngaihna kon ngen ahi. Mihing kam a pawt ahihmanin na deihlouh dan a a val, a bukim lou a pawt khate hehpihtakin hon ngaidam inla, ngaikhetu leh genkhetu lungtang apan hon thaimangsak din a zahngaihna kon ngen ahi. Thugen hon vualzawlsak in, ka biakna uh Toupa gimnamtui in sangsak in, Toupa Jesu Khrist minin kong thum hi. Amen. Tun a banah kipahthugenna, Nu Zoram Tonsing, TBDF President, amah i sam ta hi. Toupa'n i thumnate hon dawng a. A tawptan zang thei a i om ziakin i kipak mahmah a, masa in thupina Pathian i pia ahi. Kipahthugenna ah i lut pah ding a, masapen in a, local upate tungah naktakin kipahthu i gen masapen ahi. Tusun in a, gilkial leh dangtak di lau in a, singpi leh sangbang tampi mahmah seng in a, itna nasep hon sepsak ziak un a amau tungah i kipak a, local upate tengteng tungah kipahthu i gen masa hi. Lim mahmah, gilvah takin hon omsak ua, i kipak chih louh ngal gen di i thei kei, Toupa'n a leh tampi in a saptuamte hon vualzawl leh i chi ahi. A nihna dingin a, program hon honsak a, den chiang a leh hon honsaktu i local chairman tungah kipahthu i gen a. Huan a advance in kipahthu i gen dia, den chia hon khaksaktu ding local secretary tungah leh kipahthu i gen ahi. Tuni takin a phatna la siam taka zing apat a tuni tak a leh hon saksak leh lungkhoih tak mai i tuailai nihte phatna la hon saksak ziakin amau tungah kipahthu i gen ahi. Tutung chu tuailaite bang la pawl i pe kha kei a, a gim in a tawl mahmah ua, Missionary Day hitaleh bangkim ah amau ngen ahih ziakin tutung chu neuchik in i awlsak deuh di chihna ngaihtuahna kineih ziakin tuailaite ki awlsak ahi, nute'n chih hi ka hon gen thak ahi. Bang a chiang pe lou a di ua aw chih bang leh ngaihtuahna om thei hi ziakin, chih kha ka hon pulak thak ahi. Huai banah lung hon khoih mahmah tu sun a BCD te'n item hoihtak mai ka va gen dek chet ka siam het kei a. Hon lahkhiak uh kha ka gen tei di ka chih leh la vui. Ka thei ngei het kei a la vui chih kha. Ka voi khat zakna hi ziakin lungkhoih tak mai BCD te'n hon lahkhiak ziak un a kipak petmah a, hiai Dorcas Day, Mother's Day hon subuching mahmah uh ka sa a. Amau tungah naktakin Dorka Committee te'n kipahthu ka gen uh ahi. Huai banah a tawpna dingin a, lapi te'n, hiai a hong ding te'n, la nuam taka gim leh tawl leh khawksa lou a hon saksakte ziakin nuam takin phatna la i sa thei a, i kipak petmah a, lapite tungah leh kipahthu nasatakin i gen ahi. Hon subuchingtu ahih ziak un thupina Pathian i pia ahi. A tawpna nihna dingin a, kipahhuai petmah khat tuni in a om maimai lou, om vekvek het lou, Dorcas Day cum Mother's Day, hiai zah i zang ta a, om tam het lou. Upa T. Khamtual, Pa Khamtual in hi Dorkate Mother's Day, Dorcas Day kithuahpihna in a cheng 1000 Pathian min in hon pia a, amah tungah Dorka pawl tengteng sik leh tangin kipahthu ka gen ahi. A tawpna taktak dingin a Vice President hiai ah hong pai phei masa henla, Nu Ngaizanem, a malam ah hong pai phei henla, hiai ah hong ding henla, kon sam mai ding a. Tuni in a, Thugen dia i chial, unaupa Reverend Chinkhen Gopau, Child Coordinator, a min i lam chiangin leng, lamet khat ka nei mawk a, lamet mah bangin a, keimah mimal in leng lametna ka na nei mahmah a. Nuam petmah zing a pat a tu hun tan a, i lamet mah bang a, thutak nuam taka hon zatpih ziakin leh Pathian kha ompihna, aman leng tang a, a mipite'n leng i tan ziakin amah tungah nakpi takin kipahthu i gen a, i kipah rualrual in a maban leng ana kisakhol zel henla, chialchial a om din ka gingta hi, kipak mahmah ka hi uh, chih kha ka hon gen thak lailai a. Huai banah amah tu in a hiai ah hong pai henla, Pathian min in dakbawm present na i nei ding a, in a a innteknute toh ana hong uh henla, huai ah lim khawng kila ut sek ahih ziakin a, tam kei leh leng Pathian min in ka kipahna uh etsakna in, khatvei zenzen kon zatna uah manpha ka sa lua, ka kipak petmah uhi. Kipak lua. Kipak e. Huai banah tan nei tengteng in a, a munte uh hon luah sepsep ziak un i kipak mahmah a. Huai banah mipi hong kikhawm zing a pat a tuni tak tan a hong kikhawm tengteng te tungah leng Dorka Pawl sik leh tang in a Pathian min in kipahthu i gen a, i gen khak louh tengteng leng gen kha lou ahi chi in a, a vekin kipahthu gen dan in hon na pomsak le uchin chih hi ka hon gen lailai ahi. Dorcas Day, Mother's Day, kum 2023 mu nawn dingin Pathian in i vek un a i tan chiat un hon vualzawl leh ka chi ahi. Thupina Toupa i pia a, i hih khempeuh ah Toupa'n thupina tengteng tang leh i chi ahi. Hiai zah i hi di, kipak e. Pathian in a hon pia, i hun tante hoihtak a i zoh theih ziakin i biakpa Pathian min ka phat masa, ka phat ahi. Lapite a kipan a latel a om lai leh la khat i sa di ua, huai zoh chiangin i hun hon khaksaktu di tawpna leh deikhakna Upa D. Thangchinmawi Secretary i hun hon la ding. Evangelical Baptist Convention, Hiangtam Lamka, Tualsung Baptist Dorcas Fellowship makaih a, Nute Ni cum Dorcas Day program, tuzing dak 10 leh a kim apan zat a om, program a gelhkhiak a omte bangbang, Toupa ompihna lamdang tak mai toh zat zoh ahih tak manin, Nute Ni cum Dorcas Day, Pa Pathian, Tapa Pathian, leh Kha Siangthou Pathian min in a khak ahi chih ka puang ahi. Tuin, ei a mi siangthoute tungtawn in a, Pa Pathian leh Tapa Jesu Khrist kiangah thupina, pahtawina leh minletna tengteng khuksak in om henla, Nute Ni cum Dorcas Day program zatna tungtawn a, gah hoih leh manpha suang thei dingin a, i Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna tu leh tangtawn in noute hong hi den ta hen. Amen.